Haʻu ke tau hiva fiefia kia Sihova, ke tau mavava ʻi hotau Makatuʻu Fakamoʻuiʻanga. He ko ia naʻa ne ngaohi kitaua, pea ko kitaua ʻoku ʻoʻona. ʻIo, ko e kakai ʻaʻana, ko e sipi ʻoku ne fafanga. Mou ō mai ke tau lotu mo fakafetaʻi. ʻI he huafa ʻo e Tamai, mo e ʻAlo, mo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻĒmeni. Ko e ʻuluaki ʻo e folofola himi ki he ouau malangatuku, ko e fakafetaʻi, ʻo e aʻusia ʻo e taʻu 57 ʻo e ako mālohi potufoʻou ki he taʻu ni, ko hono 645 himi, hono 45 ke tau hiva. ʻOiau ʻa e ʻofa ʻa e ʻOtua mei he kamataʻanga, neongo pē ʻa e maumau lao ʻa ʻIvi mo ʻĀtama, kapusi pē kae talaʻofa ʻe hoko mai kuonga, ko e ivi ē ʻa Sētane ʻe fakangatangata. Ne hokohoko atu pē ʻa e ngaahi senituli, ko e talaʻofa ʻa e ʻOtua ne hangē pē ka puli, kae tuʻu pē ʻa e palōfita ʻo tuhu pē ki ai, ko e tala ka fungani pē, ko e poupou ʻa e vaivai. Veesi fakaʻosi. Fakafetaʻi ko e talaʻofa ko Sīsū Kalaisi ia. Ko e ʻaho ne ʻaloʻi ai kuo molumaluʻia. Ne ʻosi ai ʻa e fuʻu poʻuli ʻo e loto tuʻatamaki. Ne hopo ai ʻa e laʻā moʻoni ʻo e fakaʻamanaki. Meʻa ke tau lotu. ʻOtua Māfimafi, poto mo aoniu, Tuʻi ko e ʻunivēsi, pea ko e Hau ko e ngaahi hau. ʻIo, ko koe pē ko e maama moʻoni ia, faʻahinga poto kehekehe, ko e huelo ia ho ʻAfio. Talu mei he kamataʻanga, naʻa ke folofola pē ke maama mai. Ka naʻe maama mai. Kuo fokotuʻu ho tāpanekale ʻi homau lotolotonga, ke hoko e maama ko ia ko e maamaʻanga ki he toʻutangata, pea mo e toʻutangata. Mau lave monūʻiaʻanga ia ʻo e ʻaho fakakoloa ko eni. ʻOtua, ʻoku mau ʻunuʻunu ki hoʻo ʻAfio he pongipongi ni. Fonu homau loto he fiefia. Haka he langi kuo tau ke mau pata ʻi lotu. Fofonga tāpuaki mo e ʻofa fakapalovetenisi, e ʻofa feitolalo ʻa e ʻAfiona. Mo lave monūʻia e ʻapi ko Tapu Tukulolo ki he kovi. Fakafetaʻi ʻOtua ʻoku kei Tonga pea Tonga. Kei fakalao ko e fielelei ʻEne ʻAfio Kingi Tupou Ono ka ko e Tuʻi ʻo e ʻOtu Tonga. Fakafetaʻi ʻOtua ʻoku lava ko e fielelei pea Taʻahine Kuini, kae ʻumaʻā e Fale Haʻa Moheofo. ʻA ko e ngaahi fakakoloa ko fakalao ko e fielelei pē pea Fale ʻo ʻEne ʻAfio Laumālie Taʻahine Pataloni, ka ko e Princess Sālote Mafileʻo Pilolevu Tuita. ʻIo, ko e laukauʻanga, ko e polepole ʻo e sia ko Moʻungaʻanga, mo ʻapi ko Tapu Tukulolo ki he kovi. Fakafetaʻi ʻoku hao pea malu pē ʻEiki Palesiteni, Haʻa Matakiloa ʻo e ʻOtu Tonga, kae ʻumaʻā Haʻa Lotu. Pehē pē Fale ʻo Matāpule, Kau Alaisia pea mo Kolonga. ʻEiki, ʻoku mau fakafetaʻi atu. ʻA ko eni, fiefia kuo ʻinasi ai e Taʻahine Puleako, kae ʻumaʻā e kau faiako. Mau ʻi heni ke tali e koloa pea mo e folofola ʻaho ko eni. Pea ko e tuʻutuʻu ʻemau fakafetaʻi, ʻio, kei lavengamonū ʻa e akoʻanga ʻi he tāpuaki ʻo e hokohoko mai haʻo ʻAfio ko homau makatuʻu, ko homau fakamoʻuiʻanga. Ka ko e ʻamanaki mo e talitali ʻo e Pilinisi ʻo e Melino. ʻO e taiʻanga ʻo e ʻaho ni ko e folofola te u fai hoʻo tamaioʻeiki, Puleako ʻo e Kolisi ko Tupou, pea mo e kaveinga mo e siate folau, fai e fakamaʻunga ki ai e akoʻanga he taʻu ko eni. Mahuʻinga e vīsone, mahuʻinga e vīsone, pea mo e ʻamanakiʻanga. Ko e ʻOtua, mau lotu, koloa mo e te u fai hoʻo tamaioʻeiki. Fakakakato ai ʻemau ʻamanaki. Fakamaau ki ai ngaahi fatongia ʻo e taʻu. Pea mau fakafetaʻi ai ko e toe taʻu foʻou ʻe taha kuo fakakoloa ʻaki e akoʻanga ni. Pea tau lalo muʻa hoʻo ʻAfio, ʻe tāpuekina mai e ngāue fatongia ʻo e ʻaho ko eni. Langilangi ai pē hoʻo ʻAfio. Nautolu kotoa pē ʻoku meʻa mai ʻi he ngalu ʻea mo e ngalu ope. Mau fakatauange, ʻalu mai ho Laumālie, ʻOtua, ke mau ʻinasi kotoa pē. Mafimafi mo ivi, fai fakamoʻui ʻa e ʻAfiona. Tapa mai hoʻo folofola he ʻaho ko eni. ʻAfio mai ʻAfiona ka mau toe mau nofo atu hoʻo fānau. Mau lotu mo kole kātoa ngaahi meʻa ni ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi, ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. 55 ʻo e ngaahi Saame, Saame ʻo e pongipongi ni, ʻa ia ko hono fakalea, ʻoku lau atu mei he ʻuluaki ʻo e veesi, ʻi he konga kimuʻa ʻo e veesi hono 7, ʻa ia ko hono fakalea. Haʻu ke tau hiva fiefia kia Sihova, ke tau mavava ki hotau Makatuʻu Fakamoʻuiʻanga. Tau ʻai kiate ia mo e fakamālō, tau faʻu hiva saame ki heʻene ʻAfio. Ko e ʻOtua lahi ʻa Sihova, ʻio ko e Tuʻi fakaleveleva ʻo e ngaahi ʻotua kotoa. ʻA ʻene ʻAfio ʻoku ne faʻiteliha ki lolofonua, pea ʻoku ʻoʻona mo e ngaahi tumutumu ʻi moʻunga. ʻA ʻene ʻAfio ʻoku ʻoʻona ʻa e tahi, he naʻa ne ngaohi ia. Pea ko e moana, ko e ngāue ʻa hono ongo nima. Tau ō ke tau hū mo punou, tau tūʻulutui ʻi he ʻao ʻo Sihova, naʻa ne ngaohi kitautolu. He ko hotau ʻOtua ia, he ko kitautolu, ko e kakai ʻoku ne fafanga, mo e sipi ʻoku ne tauhi ia. ʻĒmeni. Ko e ua e lēsoni ki he malanga pongipongi ni, ʻoku toʻo ia mei he ʻUluaki Kalonikali, 17 ʻo e vahe, ʻa ia te u kamata lau mei he ʻuluaki ʻo e veesi ʻo tuku ki hono 15. ʻUluaki Kalonikali, vahe 17, veesi ʻuluaki ki he 15. ʻA ia ʻoku hā he peesi 483, mo e 484 ʻo e Fuakava Motuʻa. ʻA ia ʻoku pehē hono hiki: Pea faifai, pea lolotonga naʻe nofo ʻa Tēvita ʻi hono fale, naʻa ne folofola kia Nētane ko e palōfita, ʻo pehē, Vakai, ʻoku ou nofo au ʻi ha fale sita, ka ko e ʻaʻake ʻo e kovinānite ʻo Sihova ʻi ha fale tupenu. Pea tali ʻe Nētane kia Tēvita, ʻIlonga ha meʻa ʻoku ʻi ho loto, fai, he ʻoku ʻiate koe ʻa ʻElohimi. Pea ʻiloange ʻi he pō ko ia naʻe hoko ʻa e folofola ʻa ʻElohimi kia Nētane, ʻo pehē, ʻAlu ʻo tala ki heʻeku sevāniti ko Tēvita, Ko eni ʻa e folofola ʻa Sihova, ʻE ʻikai te ke langa ʻe koe ha fale moʻoku ke u nofo ai. He kuo teʻeki ke u nofo ha fale mei he ʻaho naʻa ku ʻomi ai ʻa ʻIsileli ʻo aʻu ki he ʻaho ni. Ka kuo u hiki mei he tēniti ki he tēniti, pea mei he tāpanekale ki he tāpanekale. ʻI he ngaahi potu kehekehe naʻa ku taka ai ʻi ho lotolotonga, ʻo ʻIsileli, he naʻa ku momoʻi lea ki ha taha ʻo e kau fakamaau ʻo ʻIsileli, ʻa ia naʻa ku tuʻutuʻuni ke tauhi hoku kakai, ʻo pehē, Ko e hā ʻoku ʻikai te mou langa ai moʻoku ha fale sita? Pea ko eni, ke ke lea ki heʻeku tamaioʻeiki ko Tēvita, ʻo pehē, Ko e folofola eni ʻa Sihova Sāpaoti. Naʻa ku toʻo koe ʻe au mei he lotoʻā sipi, mei he muimui ki he fanga sipi, ke ke hoko ko e ʻeiki ki hoku kakai ʻIsileli. Pea kuo u ʻiate koe ʻi ho ngaahi fononga kotoa, pea kuo u tuʻusi ho ngaahi fili kotoa mei ho ʻao. Pea te u fakaai hao hingoa, hangē ko e hingoa ʻo e kakai ongoongo ʻoku ʻi māmani. Pea te u tuʻutuʻuni ha potu ki hoku kakai ʻIsileli, pea te u fakalanga ʻo tō, pea te nau nofo ʻi honau feituʻu ʻonautolu, ʻo ʻoua ʻe toe hiki. Pea ʻoua ʻe toe maumau kinautolu ʻe he faʻahinga pauʻu, ʻo hangē ko ia ʻi he kamataʻanga. Pea mei he taimi naʻa ku tuʻutuʻuni ai ha kau fakamaau ki hoku kakai ʻIsileli. Pea te u fakamoʻulaloaʻi ho ngaahi fili fuape. Kae ʻumaʻā ʻoku ou fakahā atu, ʻe fokotuʻu ʻe he ʻEiki hao fale. Pea ka faifai, pea kakato ho ngaahi ʻaho, pea pau ke ke ʻalu ke fakataha mo ho ngaahi kui, pea te u fokotuʻu ke hoko mo koe ʻa ho hako, ʻa ia ko e taha ʻo ho ngaahi foha. Pea te u fakapapau hono puleʻanga. Ko ia ia te ne langa moʻoku ha fale, pea te u fakapapau hono taloni ʻo taʻengata. Te u nofo au ko ʻene tamai, pea ʻe nofo ia ko hoku foha. Pea ʻe ʻikai mahuʻi ʻeku ʻofa meiate ia, ʻo hangē ko ʻeku hiki meiate ia naʻe muʻomuʻa ʻiate koe. Ka te u fokotuʻu maʻu ia ʻi hoku fale mo hoku puleʻanga ʻo taʻengata. Pea ʻe tuʻu maʻu hono taloni ʻo taʻengata. Hangē tofu pē ko e ngaahi lea ko ia, pea hangē ko e vīsone ko ia, naʻe pehē ʻa e fakamatala ʻa Nētane kia Tēvita. Hono ngata ia, lēsoni. lēsoni fakaʻosi ʻoku lau maʻa kitautolu he pongipongi ni, toʻo ia mei he tohi ko e Meʻa Fakahā kia Sione mei he Taʻehāmai, 22 e vahe, ʻuluaki e veesi ki hono 9. Fakahā, vahe 22, veesi ʻuluaki ki he 9, ʻa ia ʻoku pehē hono fakalea. Pea ne fakahā kiate au ha vaitafe ʻo e vai ola, naʻe ngingila ʻo hangē ko e kilisitala, ʻo tafe mai mei he taloni ʻo e ʻOtua mo e Lami. ʻI he vahaʻa ʻo e hala ʻo e kolo pea mo e vaitafe, ʻi he kauvai ʻe taha, naʻe tuʻu ai ʻa e ʻakau ʻo e moʻui, pea pehē mo e kauvai ʻe taha. Naʻe 12 hono faʻahinga fua, ʻo takitaha ʻa e māhina hono fua, pea ko e louʻakau ʻoku ʻaonga ki he faitoʻo ʻo e ngaahi kakai. Pea ʻilonga ha meʻa fakamalaʻia ʻe ʻikai toe ʻiloa. Pea ko e taloni ʻo e ʻOtua mo e Lami ʻoku tuʻu ai. Pea ʻoku tauhi ki heʻene ʻAfio ʻe heʻene kau tamaioʻeiki. Pea te nau mamata ki hono fofonga, pea ʻe tuʻu hono huafa ʻi honau laʻe. Pea ʻikai ʻi ai ha pō, pea ʻikai te nau fiemaʻu ha maama, pe ko e laʻā, he ko ʻEne ʻAfio ʻa e ʻOtua te ne huluʻia kinautolu, pea te nau hao ʻo lauikuonga. Pea ne pehē kiate au, Ko e ngaahi lea ko eni ʻoku ala falala ki ai, pea ko e moʻoni ʻo e moʻoni. Pea ko e ʻAfio ʻa e ʻOtua ʻo e ngaahi laumālie ʻo e kau palōfita, kuo ne fekau ʻene ʻāngelo ke fakahā ki he kau tamaioʻeiki ʻa ʻEne ʻAfio ʻa e ngaahi meʻa kuo pau ke hoko leva. Pea ko eni, ʻoku vave ʻeku ʻalu atu. Monūʻia ka ko ia ʻoku ne tauhi e ngaahi lea ʻo e palōfisai ʻo e tohi ni. Pea ko au Sione ia naʻe fanongo mo mamata ki he ngaahi meʻa ni. Ka ʻi heʻeku fanongo leva mo mamata, naʻa ku mapeʻe ai ki lalo, ke hū ʻi he vaʻe ʻo e ʻāngelo naʻe fakahā mai e ngaahi meʻa ko ia. Ka ka pehē mai ʻe ia, ʻE, ʻoua, ʻoku ou kaungā tamaioʻeiki mo koe, pea mo ho ngaahi tokoua, ʻa e kau palōfita, pea mo e kakai ʻoku tauhi e ngaahi lea ʻo e tohi ni. Hū ki he ʻOtua pē. ʻĒmeni. Tau fai e lotu fakafetaʻi, koeʻuhi ko e aʻusia ʻe he ʻApeako Māʻolunga ko Tupou ʻa e taʻu 57. Taʻu 57 fononga ʻa e ʻApeako. Tau kau fakataha he lotu, ke tau lotu. Ko Sātai pē ʻa e feʻunga ʻo kinautolu ʻoku falala ki he ʻOtua Māfimafi, ka ko e ʻOtua Tonga. Mau fiefia lahi he maʻu e faingamālie ni, ke mau ʻunuʻunu mai ki ho ʻao, ke mau fakahā atu ʻa e hounga mo e fakalotofaleʻia ʻa e lotu, pea mo e taau ʻo e ako kuo aʻusia ʻe he ʻApeako Māʻolunga ko Tupou, he hokosia hono taʻu 57 ʻi he taʻu fakakoloa ko eni. Lolotonga pē ʻoku puputuʻu ʻa māmani, koeʻuhi ko e fakaevaha ʻo e mahaki fakaʻauha kuo tō ki māmani. Ka mau fakafetaʻi pea mau tuku kolōlia he ʻaho ni ʻi he kelekele ʻoku tuʻu ai ʻa e ʻapiako ni. Ko e ʻapiako ʻoku poupou ki he tauhi lotu, poupou ki he tui faka-Kalisitiane ʻi he fonua ni. Pea tā neʻineʻi ʻOtua Māfimafi, ke tala mai kiate kimautolu, ko e ngaahi mālō ʻo Sihova kuo pau ke mou huaʻaki, mou faʻu ha hiva, pea mou mavava ha ngaahi saame. He ko e ʻOtua lahi ʻa e ʻAfiona, ʻoku ke fai meʻa mana. Ko e ʻaho ia ko eni ʻOtua Māfimafi, mau ʻunuʻunu mai ki ho ʻao, ke mau fakahā ki hoʻo ʻAfio, ko e tūʻuta lelei ʻo e ʻapiako ni ki he taʻu 57, ko e ʻofa tauhi pē ia ʻa e ʻOtua Tonga. Makehe ange ʻa e ʻaho ko eni ʻOtua Māfimafi, ʻemau fiefia ʻoku kau fakataha ʻa e Taʻahine Pilinisesi, ka ko e Pilinisesi Pule. ʻIkai ngata ai, ko ia ia ʻoku haʻana e fakataulama ʻo e poupou ki he ʻapiako ni, ʻo e pataloni ʻo e kautaha ako tutuku, ʻa e ako māʻolunga ko Tupou. ʻE ʻOtua, Mau fakamālō, fakalaumālie lelei ʻa e taʻahine. Ka ko ʻemau kau fakataha ʻoku ʻi ai mo e tala tukufakaholo ʻo e fonua ko eni he ʻaho ni. Ko e ʻaho eni naʻe tuku ai ʻe he Tuʻi ʻUluaki ʻa e fonua ki hoʻo ʻAfio ke maluʻi mo tauhi. Kakato ai pea mo e taʻu ʻe 166. Pea ko e fiefia, ka ko ha fiefia ʻoku mau aʻusia ke mau kau ʻi he ʻaho ko eni pea mo e tala atu e mālō lahi ʻo e ʻofa tauhi ʻa e ʻAfiona kuo fai ki he ʻapiako ni. Ko e vīsone kuo tuku mai ʻi he taʻu ko eni, ke tala mai ko ha ʻapiako ʻoku ʻi ai haʻane vīsone, ʻoku ʻi ai e ʻamanaki lelei. Ka te mau toe lau ha tāpuaki makehe ange, mahulu atu e tāpuaki ʻo Tonga. Ko koe ʻa homau tofiʻa. Ko koe ʻoku ke fakataulama e lelei kehekehe kotokotoa pē ʻi he fonua ni, maʻa e Tama Tuʻi, kae maʻa e Taʻahine Kuini, pea mo e Fale Hau, ʻa e Taʻahine Pilinisesi, kae maʻa e ʻOtua Māfimafi. ʻA kinautolu naʻa ke fili ke nau hoko kinautolu ko e kau fakafeangai māʻoniʻoni ki hoʻo ʻAfio ʻi he kiʻi fonua ko eni. ʻOtua, ko e tāpuaki lahi ia ki Tonga. Mau fakafetaʻi, pea mau tuku kolōlia ki hoʻo ʻAfio. ʻOtua, talu pē hake mai e maama e lotu ki homau fonua ni, pea ke ʻomi pea mo e koloa ko eni ko e tauhi ako ki he Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga. Tukuange ʻe ʻOtua Māfimafi ke mau taliui atu muʻa, ke fai ʻemau hiva, ke fai ʻemau lotu, ke fai pea mo ʻemau malanga, pea ke mau fakahā ki hoʻo ʻAfio ʻoku hounga, ʻoku hounga lahi ki he siasi ʻa e tauhi ako kuo ke foaki mai ʻo mau ʻinasi ai. Ka ko eni ʻOtua Māfimafi, ka kuo ʻi ai haʻamau tōnounou, ʻoku mau kole fakamolemole ki hoʻo ʻAfio. Ka ʻoku mau ʻamanaki lelei, ko e ngaahi vīsone eni kuo fokotuʻu pē talu mei tuai. Ko e ʻomi ako ke poupou ki he lotu. Lolotonga ko ia ʻoku ʻi ai e ngaahi fonua lahi ʻi māmani, ko e ngaahi fonua tala, he poto, he maʻu koloa, he ongoongo, ka ʻoku ʻikai ke nau kei tauhi ʻa e molumalu pea mo e māfimafi pea mo e lāngilangi mo e kolōlia ʻo hoʻo ʻAfio. Hoko e ʻaho ko eni, nau faʻu ha ngaahi tuʻutuʻuni ke tapui ʻa e lotu ʻi he ngaahi ʻapiako. Hoko e ʻaho ni ko ʻenau ngaahi lao ʻoku ne fakangatangata ke fakafoʻituitui pē ʻa e hū pea mo e fakafetaʻi ki hoʻo ʻAfio. Kehe ia ʻi he ʻapi ko Tapu Tukulolo ki he kovi ʻi he pongipongi ko eni. Mau fakatātā mai ke mau poupou ki he puleako, kae ʻumaʻā e fānau ako kuo falala mai siʻenau ngaahi mātuʻa, kuo falala mai e kuonga pea mo e tauhi fānau ʻo e ʻaho ni ke mau ʻinasi ʻi he fai ʻa e fatongia ki he ako. ʻE ʻOtua Māfimafi, mau fakafetaʻi lahi atu koeʻuhi ko e poupou, poupou ʻoku fai ʻe he Kolisi Tutuku, ʻoku ʻi heni ai e Palesiteni Kolisi Tutuku, ʻoku ʻi heni ai ʻOtua Māfimafi pea mo e ngaahi tapa kehekehe, ʻe fakafofonga siʻi ngaahi mātuʻa, koeʻuhi ko e fatongia mahuʻinga ko eni. Pea ʻoku hangē pē ko homau tala, fai haʻamou lotu, fai ha malanga, fai ha fakafiefia. Ka ko e kātoa ʻOtua Māfimafi, hangē pē ko e Saame ʻo e ʻaho ni, ko ʻemau tala atu e mālō ʻa e ʻAfiona, kuo mau taʻimālie ai ʻi he taʻu ko eni ʻe 57 kuo mau tūʻuta ai ʻi he ʻaho ko eni. ʻOtua Māfimafi, ʻoku ʻi ai e kakai ʻoku nau fakafanongo mai, ʻa kinautolu ko e kau Kolisi Tutuku, ʻa kinautolu naʻa nau mateaki he ʻapiako ni, ʻa kinautolu ko e kau puleako, ʻa kinautolu naʻa nau tāefihi koeʻuhi ko e ʻapiako ni. ʻE ʻOtua, ʻoku mau kau fakataha ke mau fakafetaʻi, pea mau tuku kolōlia, pea mau fakamālō ki hoʻo ʻAfio. ʻOku hangē ʻOtua Māfimafi ko e tala fakapalōfita ʻo e ʻaho ko eni, ʻe tohi hohoko ʻa e Kalonikali. ʻIkai ha meʻa ia ʻe lava ke mau fakamāʻopoʻopo ʻa e hounga, ʻa e lahi ʻo e ʻAfiona kuo mau ʻinasi ai. Heʻikai ke lava ia ke mau fakamanatu ʻaki pē ha fale. Heʻikai ke lava ia ke fakamanatu ʻaki ha meʻa matelie. Pea naʻa mo e fai fatongia he ako, heʻikai ke lava ke mau fakamāʻopoʻopo ʻaki ʻa e tauhi ʻofa ʻa e ʻAfiona. Ka ʻoku ʻi ai hoʻo tala kiate kimautolu, ʻoku tala mai, faitotonu pē homou fatongia. Ko e ʻOtua Māfimafi, ko e ʻOtua ia ʻoku lauikuonga pea taʻengata. ʻOku pule ia ʻi he toʻu tangata. Ka ko koe ʻoku ke fakataulama mai ʻa e tāpuaki pea mo e fiefia, ʻa e melino, ʻa e taau pea mo e maau, ke ʻinasi ai ʻa e ʻapiako, ʻapiako māʻolunga ko Tupou. ʻOtua Māfimafi, ʻoku ʻi ai e kau poupou ki he fefine puleako, ʻa e ongo tokoni, tokoni ki he puleako, kae ʻumaʻā ʻOtua e ongo tokoni he tiuta lahi. Pea ʻoku ʻi ai ʻOtua pea mo e vaʻa, vaʻa ʻe ua ʻo e ʻapiako ni, ko e tupulekina ʻo e fai e fatongia. Pea ʻomi e mīsini ʻoku toe lahi ange, ke fakatuʻumālie ki he fononga ʻo e ako ʻi he fonua ko eni. ʻOtua Māfimafi, ko ʻemau lotu ia mo ʻemau hū, mo ʻemau kole. Ko e matavai ko eni ʻoku tafe mai, tala mai ʻoku tafe mai mei he taloni ʻo e ʻAfiona. Tuku muʻa ke toli ʻa e fua ʻo e ʻakau ʻo e moʻui ʻe he fānau ʻo e ʻapiako ni. Ko e toli ko ia ʻOtua ʻoku fai pē ʻe he niʻihi ʻoku māʻoniʻoni. Ko ʻemau kole ia, fakamolemole, ʻomi muʻa e tāpuaki ʻo e moʻui māʻoniʻoni ke ʻinasi ai ʻa e ʻapiako, ʻa kinautolu ʻo e lolotonga ni, ʻa kinautolu ʻo e kuohili, pea pehē kiate kinautolu ʻo e kahaʻu. Fakafetaulalo ʻOtua Māfimafi, ko e kaveinga mahuʻinga ia ʻoku mau taukaveʻi ki ai ʻi heʻemau ngaahi ʻapiako ʻa e Siasi. Ke tokangaekina e laumālie ʻo e fānau. Ke ʻoua ngata pē ʻi he fononga taimi ʻa e fakatuʻumālie ʻo e ako, ka ko e meʻa tēpū, nau ʻinasi muʻa ʻi he moʻui taʻengata, ʻo ka hili ʻa e moʻui ko eni. ʻOtua Māfimafi, ʻi he ʻaho ni ʻoku mau toe fakatapui ai. Fakatapui ai e ʻapiako ke toe fai ha kovinānite, ʻo fakamanatu e kovinānite naʻe fai ʻe Tupou ʻUluaki, ne ʻunuaki e fonua ni ke malumalu ʻi hoʻo ʻAfio. ʻI he ʻaho ni ʻOtua Māfimafi ʻoku mau lotu, ʻo mau kole ke fakatapui muʻa, toe fakatapui e ʻapiako ni. Ueʻi e loto, mautolu kotoa pē fai e poupou ke fakamahino ko e kovinānite naʻe fai ʻe homau tuʻi, ʻoku muimui atu e Tonga kotoa pē. Kau ai siʻemau fānau ʻi he ʻapiako ni, mo mautolu kotoa pē e kau poupou ki he Taʻahine Pilinisesi, mo kinautolu ʻOtua Māfimafi mei Falelahi. Ko e kaveinga naʻe tuku kiate kinautolu ke nau fakafofonga e ʻAfiona ʻi he lotu pea mo e ako. Koloaʻia e fakatahaʻanga ni ke mau lotu atu. Fakamolemole, tokoni mai ke mau fakafoʻituitui ʻemau fai kovinānite pea mo hoʻo ʻAfio. Ko e taha kotoa pē ʻi homau ʻao, pea mo e ʻapiako ko eni, fakatauange muʻa ki he ʻOtua Māfimafi ke tokoni mai. Fakatuʻumālie e fononga ʻo taimi. Ko e meʻa tēpū, foaki mai e tui pea mo e ʻamanaki lelei ʻo e vīsone kuo mau maʻu, ke aʻusia ʻa e moʻui taʻengata. ʻEiki, ko ʻemau lotu ia mo ʻemau hū, mo ʻemau fakafetaʻi, ʻoku fai kotoa pē ia he huafa ʻo Sīsū Kalaisi, ka ko e ʻEiki pea mo homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Hono ua e folofola himi te tau toe hiva ai. Hono 590 e himi. 590, mou kātaki ʻo meʻa ke tau hiva. Kolo ʻo e Tuʻi Langi, manaia ko Saione, ko e talanoa fungani, ne kau atu kiate koe. Folofola ʻa Sihova, ʻo ne fua kapapau, te ne ngaohi pē moʻona, ko Siona kolo hau. Sio ʻene tuʻu moʻunga ʻi he ngaahi fuʻu kakai. Nau fepaki mo natula, tafe hake pē ki ai. Ko e toho kinautolu ʻene fakaʻofoʻofa, ʻa e masani ʻene fotu, tuʻu tai hono meʻa kotoa. fale maama ʻene tuʻu moʻunga ē, fakaholo sioʻanga he fonua fuape. Nau lalaka hono maama, ʻilo meʻa masani ai, ongo mai ʻa e taʻengata, kite ʻa e fonua ko langi. Pea mo e ʻafio ʻa e ʻOtua Taʻehāmai ʻi hotau lotolotonga. Fakatapu ki he kelekele ʻo e siasi kuo fakatapui ke fai ai e tauhi lotu mo e tauhi ako ʻa e akoʻanga māʻolunga ko Tupou. Fakatapu ki he Taʻahine Pilinisesi, Pilinisesi Sālote Mafileʻo Pilolevu Tuita. Ko e fakalangilangi ʻo e ʻaho, ka ko e pataloni ia ʻo e Sia ko Moʻuiʻaonga, hono kau tutuku, hono ako lolotonga, pea mo e ngaahi ngafa fatongia kotoa pē ʻo e kautaha. Fakatapu atu tauala ʻi Sia mo Kolonga, kae ʻumaʻā e fale ʻa matāpule. Fakatapu ki he Palesiteni ʻo e ako, kae ʻumaʻā e Palesiteni ʻo e kautaha tutuku, mo e ngaahi kupu fekauʻaki kotoa pē kuo mou lava mai ke tau kau fakataha ʻi he kātoanga ʻo e ʻaho ko eni. Kau ʻaʻahi, siʻi ngaahi mātuʻa, tauhi fānau. Tapu mo e puleako ʻo e ako māʻolunga ko Tupou, Mele Pakiliata Taulanga, kae ʻumaʻā ho kau tokoni mei he vaʻa vakalōloa mo e ngaahi vaʻa kehekehe ʻo e akoʻanga ni, kau tiuta lahi, kae ʻumaʻā e kau ngāue kotoa pē ʻo e ako māʻolunga ko Tupou. Fakatapu atu ki he matāpule lahi, ongo matāpule lahi, kae ʻumaʻā e ongo tokoni, kau matāpule kotoa pē ʻo e akoʻanga. Fakatapu atu Tuʻi ʻo Tau ʻAhomeʻe, kae ʻumaʻā e toenga e fānau ako. Pea ki he moutolu kotoa pē kuo mou lava mai he ʻaho ni. Siʻi kau fakafeʻao ki he Taʻahine Pilinisesi, ngaahi kupu kotoa pē ʻoku tau kau fakataha ʻi he kātoanga fiefia ʻo e ʻaho fakakoloa ko eni, ke talangata muʻa ʻiate kita ʻo fai ki tuʻa mamaʻo, kae ʻatā ke u fakamonū hoku koloa kuo taimālie ai ʻi he ʻaho ko eni. Kimuʻa ke u hoko atu, Taʻahine Pilinisesi, ʻoku ou kau fakataha pea mo e hiva talitali naʻe fai ʻe he fānau ako ʻi he talamonū fiefia ʻaho ʻaloʻi ʻo e feituʻu na, ko e koloa mo e tāpuaki ia ki he akoʻanga. ʻE hangē ko e lotu kuo fai ʻe he Palesiteni ako mo e Palesiteni kautaha tutuku, tau kau kotoa pē ʻi he fiefia pea mo e fakafetaʻi. ʻE pē talamonū atu puleako kae ʻumaʻā ho kau tokoni, kau ngāue, mo moutolu kotoa fānau ako. Tau fiefia kotoa pē, ko e malanga tuku eni ʻo e taʻu fakaako 2020, fakataha mo ia, tau fakaʻilongaʻi ai ʻa e tau fakafetaʻi koeʻuhi ko e taʻu 57 ʻo e ako māʻolunga ko Tupou. Ko e folofola ʻoku ou fie fai mei ai e kiʻi poupou ʻo e malanga ʻo e ʻaho ni, ʻoku hā ia ʻi he Saame naʻe lau. 95 e ngaahi Saame, ko e 7 e veesi, ko e konga kimuʻa ʻoku ʻi ai e ngaahi lea ko eni. He ko hotau ʻOtua ia, pea ko kitautolu ko e kakai ʻoku ne fafanga, mo e sipi ʻoku ne tauhia. Ko e taha e ngaahi meʻa mahuʻinga ʻo ʻete fononga ki ha feituʻu, pe ko ha polokalama ʻoku fai, pe ko ha ngāue, pe ko ha fatongia, ko ʻete nofo fakakaukau atu ki he meʻa te te felongoaki mo ia. Ko hai te u felongoaki mo ia? Ko e hā ʻa e polokalama te tau felongoaki mo ia? Ko e hā ʻa e tūkunga ʻo e talitali te tau felongoaki mo ia? Pe ko ʻetau fononga ki he ako, pe ko ʻetau fononga ki he ngāue, pe ko ʻetau fononga ki ha fatongia fakafāmili, ʻoku tau ʻamanaki ki ha felongoaki. Pea ʻoku ou tui ʻoku pehē pē fōtunga e pongipongi ni. Tau teu mai ke felongoaki mo e akuʻanga māʻolunga ko Tupou mo hono nāunau. Pea mo e ngaahi meʻa kotoa pē ʻoku ʻi he ʻātakai. Ka ko e meʻa māʻolunga taha kiate kitautolu ke felongoaki mo e kakai, mo e pataloni, puleako, kau ngāue, fānau ako, kau tutuku. Ke tau felongoaki mo kinautolu ʻi he ʻaho mahuʻinga ko eni. Ko e fili lahi taha e felongoaki, fanga fakatapu, ko e fakataʻetaʻekuha. Ngaahi lēsoni ko eni, fakamatala ko e kosipeli e ngaahi uike ko eni tau fonofononga mai ai. Ko e fakatupu houhau ko ē mo e tautea mamafa e meʻa ko e fakataʻetaʻekuha. Ngaahi kosipeli naʻa nau hanga ʻo feingaʻi ke mahino ʻaupito. ʻIlonga ha meʻa ʻoku felāveʻi mo hēvani, tau ʻamanaki ki he fiefia mo e kātoanga mo hotau ʻEiki. Ka naʻe faʻa huluni ai ʻa e niʻihi naʻe fakataʻetaʻekuha. Ke tau ʻilo ai ʻa e fakatupu houhau pea mo e tautea mamafa ki he kakai pehē. Tau ʻoku manako ke muimui he vaʻinga, ʻa pehē ko All Blacks ko e fuʻu timi fakaleveleva ʻo e malaʻe sipoti ʻakapulu. Uike ko eni kuo hili ange, tau fanongo, hangē naʻe ʻi ai ha kiʻi fakataʻetaʻekuha ʻasi hake ʻa ʻAsenitina. Ko e ʻaho ni, mo hono folofola. Uki kitautolu he fatu Saame. Tau ō, hiva fiefia, fakafetaʻi, tuku kolōlia ki he ʻOtua Māfimafi naʻa ne ngaohi ʻa e langi mo māmani. ʻOku hau mo pule ia ʻi he fukahi tahi pea mo lolofonua. Pea ko e tokotaha ko ē ʻoku tau ʻamanaki ke felongoaki mo ia. Talamai he Saame, tau ō ke tau hū mo punou. Tau ō ke tau hū mo punou. Tau tūʻulutui ʻi hono ʻao kia Sihova ko hotau Fakamoʻui. Hā e ʻuhinga? He ko hotau ʻOtua ia. Pea ko kitautolu ko e kakai ʻoku ne fafanga, ko e sipi ʻoku ne tauhi. Tau veesi malanga. Ko hotau ʻOtua ia. Ko e tokotaha ia ʻoku tau ʻamanaki taupotu ke felongoaki mo ia. Pea ʻoku tau fakavaivaiʻi kitautolu he loto ʻapasia, he te tau felongoaki ai. pea mo hotau ʻOtua. Ko e tala fakafiefia ia ʻo e ʻaho kātoanga ni. Ko hai ʻoku tau ʻamanaki ke felōngoaki mo ia? Ko e ʻOtua ʻo e fakatupu. Ko e ʻOtua ʻo e kamataʻanga. Ko e ʻOtua naʻa ne hanga ʻo fokotuʻutuʻu e meʻa kotoa pē, ʻoku tau felōngoaki mo ia he fonongaʻanga ʻi taimi. ʻE fēfē ai kitautolu? Ko e hā leva kitautolu ia? Pea tala pē he fatu Saame: Pea ko kitautolu ko e kakai ʻoku ne fafanga, kakai ʻoku mākona, kakai ʻoku nau ʻinasi ʻi he feleoko ʻo e lelei. Ko e tokonaki ia ʻa e ʻOtua Māfimafi. Meʻa ʻo e sino, meʻa ʻo e ʻatamai, meʻa ʻo e laumālie. ʻInasi ai ʻa e ako māʻolunga ko Tupou. Meʻa ange he fakalea he punake: Mālō pē tokonaki maʻa homau ʻatamai, ko e poto kehekehe ʻoku mau ʻatā ki ai. ʻAtā ki ai e ako māʻolunga ko Tupou. ʻIkai ko ia pē ka ko e meʻa tēpū, meʻakai ʻa e laumālie kuo ʻosi teu. He ko hotau ʻOtua ia, ko e ʻOtua ʻoku ne fafanga hono kakai. Ko kitautolu ia. Toki kakai monūʻia ko kitautolu. Puleako, kau ngāue, fānau ako, fakafetaʻi. He ko kitautolu ko e kakai ʻoku fafanga ʻe he ʻOtua. ʻIkai ngata pē he fafanga kitautolu ʻe he ʻOtua ka fakalea ʻe he Saame, ko e fanga sipi ʻoku ne tauhia. Ko e sipi, ko e manu pē ia ke tauhi. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha sipi ia ko ha fakatapu ko ha sipi kaivā. Ko e sipi ia ko e manu pē ia ke tauhi. Ko e kiʻi manu fakaʻofa. ʻOku ʻi ai ʻemau fanga sipi ʻe toko 1000 tupu ʻi Kolisi ko Tupou. Manu fakaʻofa. Ka tō ha kulī ki loto ki he ʻā sipi, ko e fakaʻofa fanga sipi. Mahalo ʻe mate ha sipi ʻe nima ʻi he fakaʻofa ko ē e fanga kiʻi sipi. Kapau ʻe ʻalu kinautolu ʻo helaʻia, ʻe nau helaʻia pē nautolu ʻe mālōlō ai pē ia. Ko e ʻuhinga ia naʻe fai ai e talanoa ko ē ʻi he Tohi Tapu. Ko e fanga sipi ʻe toko 100. Ko e hivehiva ia naʻa nau ʻi he ʻā pē nautolu malu. Ko e kiʻi taha ko ē naʻe ʻalu, ko e mate ia, ko e mate kuo pau. Ka ʻi ai pē ha sipi ia ʻoku ʻikai ke ʻi ai hano tauhi, ko e mate kuo pau. Ko e fiefia ko ē ʻo e ʻaho ni. ʻE tala mai ʻe he fatu Saame, Sihova naʻa ne fakatupu ʻa e ʻunivēsi mo māmani, ko hotau ʻOtua. Pea ko ia ʻoku ne hanga ʻo fafanga kitautolu. Pea ko kitautolu, ko e fanga sipi ʻoku ne tauhi. Fanga sipi. Kapau ko ha kosi, sai pē ia. ʻOku moʻui pē kosi ia ʻiate ia pē. Ka ʻoku ʻi ai pē mo e kosi ia, ko e kosi kaivao. Ko e kosi ia ko ia, ka hola holo pē ia, ʻe ʻalu ʻo maumau takai holo, ʻe moʻui pē ia ʻiate ia. Ko e ʻuhinga ia ʻoku fai e tokanga lahi ko ē ʻa e puleako mo e kau ngāue, fānau ke pukepuke kitautolu, he ko e fanga sipi kitautolu. Tau tuʻu laveangofua kitautolu ki he fili. Tuku kehe kapau ke pehē pē ko au ia, ko e kiʻi kosi pē au ia. Te u moʻui pē au ia, te u holohola holo pē au ia. Te u ʻalu pē au maumau takai holo. Ko e ʻaho ni ko hotau folofola. Ko e kakai ʻoku ne fafanga, ko e sipi ʻoku ne tauhi. Ko e tala fakaʻunga ia. ʻOku tokanga ko ē ki ai ʻa ʻetau kaveinga fakakonifelenisi he ngaahi māhina. Tau tala fakaʻunga, ko e toʻutupu, ko kitautolu, ko e kakai ʻoku ne fafanga, ko e ʻOtua, ko Ko hotau tauhi ia, ka ko kitautolu, kakai ʻoku ne fafanga, ko e sipi ʻoku ne tauhi. Tau kiʻi afe muʻa ki he hala fononga, ako māʻolunga ko Tupou, taʻu eni 57. Ko e ako māʻolunga ko Tupou, naʻe fokotuʻu ia he 1963. Toko 15 pē. ʻIkai ke ʻi ai ha loki ako, teʻeki ke maau ha kau faiako. Ka naʻe fokotuʻu pē nautolu he kiʻi taumuʻa ko eni fakalotu senituli. Fai ai e ako. Siʻi aleaʻi pē puleako ke lava mai mei ʻAositelēlia, ko hono hingoa ko John Norman. ʻE tuai mai ko ē ʻa John Norman, pea ko e faifekau sea ʻo e ʻaho ko ia ko George Harris. Puleako ʻo e Kolisi Kuini Sālote ko Miss Rowland. Naʻa na hanga ʻo fokotuʻu, ko e palesiteni ko ē siasi he ʻaho ko ia ko e tangata ko Howard Seccombe. Ko e palesiteni ia ko ia naʻe nofo pē ia he Kolisi ko Tupou. Ko e palesiteni ʻo e siasi, ko e puleako ʻo e Kolisi ko Tupou, ko e palesiteni ʻo e ako. Pea ʻi ai pē pea mo e sekelitali ia ʻo e siasi, naʻa nau ʻi Toloa kātoa pē nautolu. Naʻa nau fakalele mai ʻa e siasi. Pea fai e fokotuʻutuʻu ko eni, tonu ke ʻi ai ha ako māʻolunga ke ne hanga ʻo hake ʻa e tuʻunga ʻo e ako ʻi Tonga. Naʻe loto pē ʻa Sekomi ke tuʻu pē ʻi Toloa, pea naʻe loto pē pea mo Rowlands ke tuʻu pē ʻi Kuini Sālote ʻo hake pē ai. Ka koeʻuhi ko e fakangatangata ko ē e ivi ʻo e siasi, naʻe pehē fakapotopoto ke nau ō mai ki ha feituʻu ʻe taha. Pea tuhuʻi e ʻaho ia ko e kamataʻanga Fēpueli 14 ʻo e 1963, kae aʻu ki ai, teʻeki ke maau, teʻeki ke maau ha fale, teʻeki ke maau mai e puleako mo e kau ngāue, pea ʻomai leva kinautolu, nau kamata he falelotu Senituli. Tāpuaki lahi ia. ʻA e finangalo ʻa eni ko Kuini Sālote, tuku mai pē taumuʻa ko e falelotu Senituli, ʻafio ai, he taimi ʻoku mālōlō, ʻe ke kiʻi vestry ko ē ʻi muʻa, ʻi ai e kau faifekau. Kamataʻanga ia ʻo e ako māʻolunga ko Tupou he 1963. Fuofua kapiteni ko e tangata ko Kalapoli Paongo, mei Lofanga Haʻapai. Hoko mai ai ki he 1964. Hoko mai ai ki he 1965, ko e polokalama ko ē naʻe fai ki ai e ako, Intermediate Leaving Certificate, Matriculation, ngaahi polokalama ia ʻa Victoria, ʻAositelēlia. 1966, hoko mai e puleako foʻou, Jeffrey Cummins. Pea makai e taʻu 1966 ko e fuofua taimi ia ke ʻi ai ha taha mei Tonga ni, he kelekele pē ʻo Tonga ni, ke sivi hangatonu ʻo lava ki ha ʻunivēsiti ʻi ʻAositelēlia. Ko e kiʻi tangata ko Mesui Saafi, ʻi Haʻapai pē mo ia. Naʻa ne lava he taʻu 1966. Pea hokohoko mai ai pē ʻa e sivi ʻa e ako māʻolunga ko Tupou ki he ngaahi ʻunivēsiti ʻo ʻAositelēlia. Toki kau mai e Tonga High School he sivi hū ki he ʻunivēsiti mahalo ko e 1969. Faifai mai ai e anga ko ē tukuʻau mai ʻo e ako. Ko e 1973, fakamāʻopoʻopo he puleʻanga e anga ko ē ʻetau silapa fakaako. Ko e silapa foki, naʻe ʻi ai pē sivi ʻa e puleʻanga naʻe ui ko e lower leaving mo e higher leaving. Naʻe ʻosi ko ē ʻetau higher leaving ko e tumutumu ia e kiʻi polokalama ako ko ē ʻa e fonua. Pea feinga leva ke fakafetuʻutaki pea mo e sivi ko ē ʻa Nuʻusila. Ko e taʻu 1973, naʻe liliu ai e silapa ko ē ako māʻolunga ko Tupou. Pea mei he sivi ko ē ki ʻAositelēlia, ʻo sivi fakataha mo e ngaahi ako ʻa e puleʻanga mo e ngaahi ako ʻa Tonga ni, ke sivi ki Nuʻusila. Ko e puleako ko Kalapole Paʻanga, 1974. 1982, hiki hake ʻe he kuo ʻosi sivi ʻunivēsiti mai ngaahi ako. Hangē ʻe Tupou High School ʻo toe kiʻi tahaʻi hake ako ʻo nau fokotuʻu ʻenautolu e Form 7. Taʻu 1982 ē. Ka foki leva ʻa Tupou High ʻo fai e ngaahi meʻa ko ē naʻe anga ki ai he 1963. 1963, kapiteni ko ē ʻa e Kolisi ko Tupou, kapiteni ʻa e Kolisi Kuini Sālote, kapiteni ʻa e Kolisi Tonga, mo e kapiteni ʻa Saʻa ʻEnitelū, naʻa nau hū kātoa nautolu ki he ako māʻolunga ko Tupou. 1982 fokotuʻu e Form 7, toe tānaki mai ki he kakai mei he Tonga High School, Kolisi Tonga, Saʻa ʻEnitelū, ʻApifoʻou, nau ō mai, toe fakatahataha mai ki he ako māʻolunga ko Tupou. Pea fononga mai ai ʻa e ako. Ko e taʻu 1986, taimi ia ko eni ia ko e ngaahi ako ko ē ʻa e Siasi. Tautautefito he ngaahi ako lalahi. Vavaʻu mo Haʻapai, Kolisi Kuini Sālote, Kolisi ko Tupou. Nau fai ʻenautolu e ngaahi sivi ko ē ki muli. Fai ʻenautolu e ngaahi sivi ko ē naʻe fai pē ʻe Tupou High. Fakakaukau leva e Potungāue Ako. Mahalo sai ke ʻikai ke toe ō mai e kau sivi lelei ia ko ē ʻa e Kolisi ko Tupou mo e Kolisi Kuini Sālote mo e ngaahi akoʻanga ʻe tahi ʻo nau ō mai ʻo fakataha mai ki he Tupou High. Pehē leva he Potungāue Ako, mahalo sai ke tau ō ai pē ha tau kiʻi Form 1. Luelue hake pē tautolu ia ai, ke ʻi ai pē ha tau kakai ʻa tautolu, tau teuteu pē ke ʻalu pē ʻo aʻu ki he ngaahi kalasi ki ʻolunga. Fokotuʻu leva 1986 kiʻi Form 1 ʻi Fasi. Form 1, Form 5, 6, 7. Ko e meʻa naʻe fai ʻi Fasi ʻaho ko ia. Ko ʻene aʻu ʻa e 1987, fuʻu tokolahi ʻa Fasi. ʻOku ʻi ai e kiʻi ʻapiako naʻe ako lotoloto ʻi Maʻufanga, ʻataʻatā hono ʻuloki. Pehē leva e Siasi, mahalo sai ke ʻalu e Form 1 mo e Form 2 ki Maʻufanga. Form 1, Form 2 ʻa Tupou High ʻi Maʻufanga, Form 5, 6, 7 ʻi Fasi. Pea ʻosi ai e ʻuloki ako ia. Vakai holo e Siasi pē ʻo tau ō ki Vaololoa. Lahi e loki ako ko ē ʻa Vaololoa. Tau ō fakakakato ai Form 1, 2, 3, 4, 5, 6, 3, 4, 5. Ngata pē he 4. Taimi ko eni, hanga mai pea mo Nukunuku, hanga mai mo Tāpuni Siliva. Ko e ʻuhinga ia e faofao atu ko ē ke maʻu ʻa Tāpuni Siliva pea mo Nukunuku ke nau tokoni mai. Ka lele mai ʻo ngāue he ako māʻolunga ko Tupou, toko 1200 mo lahi ia ai ʻa e tokolahi fakalūkufua e kolisi. Ko e taimi ko ē ʻoku mau fakataha mai ai ko ē ki Saione ke fai haʻamau malanga, ʻoku toe ʻa e fānau ia ʻi he fuʻu lahi ko ē, ʻa e tokolahi ko ē. Ka ko e meʻa ia naʻe fai ʻe he ako māʻolunga ko Tupou. Naʻa ne fakamāʻopoʻopo lelei e ako, lele mei he 1 ʻo aʻu ki he 7. ʻI he konga kimui, ko e kiʻi kautaha ko eni ʻoku ʻiloa ko e Sia ko Moʻuiʻaonga, ko e kiʻi kautaha ʻa e Taʻahine Pilinisesi, Pataloni ai. Naʻa nau loto toʻa ʻi heʻenau fakakaukau ʻoku mahuʻinga pē ia ki he Sia ko Moʻuiʻaonga ke teketeke ʻa e tuʻunga ʻo e ako hotau fonua ni. Nau ō ʻo fai ʻenau feinga paʻanga ʻi Tonga ni. 94, 95, nau ō ki ʻAmelika, 96, nau ō ki ʻAositelēlia, 97, nau ō ki Nuʻusila, lahi e paʻanga. Langa leva pea mo e senitā ki he pisinisi mo e komipiuta. Taʻu 1999, nau fakahoko ʻe nautolu ia e polokalama, ko e polokalama tipiloma ki Nuʻusila, fai pē ʻi Tonga ni. ʻEiki, ko e puleʻanga, ko e hā eni, hā e high school ka nau fai e meʻa ʻa e ʻapiako māʻolunga ange. Naʻe fai e fetokangaʻaki pehē. ʻOku naʻe ʻi ai e taʻahine pataloni fakataulama. ʻAve ki heʻene ʻAfio ʻomi e kiʻi huafa, Tupou Tertiary Institute. ʻE ako māʻolunga ange ko Tupou. Ka ko e fānau tama pē ia ʻa e Sia ko Moʻuiʻaonga. ʻE ʻalu e kiʻi polokalama ko ia fuʻu lahi. Mahino ʻikai ke haofia e kiʻi kelekele siʻisiʻi ʻo fasi mo e afi. Kole mai leva ki Vaololoa, Tāpuni Siliva mo Nukunuku, ʻo hanga muʻa ʻo fataki hake ʻa e toenga, koeʻuhi kae lava ʻo fakatautau lelei ʻa e ngaahi fatongia ʻi he fai ʻo e ako. Ko e kaveinga ko ē ʻoku ou fakaʻamu ke fakamāʻopoʻopo ki ai ʻa e fakahohaʻa malanga ko eni, ko e tauala ʻi Sia mo Kolo. Ko e tauala ʻi Sia mo Kolo. Ko e Sia ʻa e meʻa ʻa e houʻeiki. Ko e kolonga ʻa e talalo Sia, ʻoku ʻi ai e mātuʻa fai fatongia. ʻOku ou fakaʻamu pē au ia ke fakaʻilongaʻi ʻa e tōʻonga ʻoku fai ʻe he taʻahine pataloni pea mo e kautaha Sia ko Moʻuiʻaonga. Naʻa nau tauala he Sia pea nau hanga ai ʻo tekeʻi ʻa e tuʻunga ʻo e ako he fonua ni. Ke ʻave ʻo fakafehoataki, fakafehokotaki pea mo tuʻapuleʻanga. Ke ʻave ai ʻa e tuʻunga ʻo e ako. Ka ʻoku ou pehē pē au ia, ʻe taʻahine pataloni, ʻoku taʻimālie ʻa e TTI he ʻaho ni, kuo lau ai ki monū ha fuʻu tokolahi. ʻO e kiʻi ongo fakakakano ko ē kiate au, naʻe tonu ke nau ʻi heni nautolu mo ʻenau orchestra he ʻaho ni, ʻe taʻahine pataloni. ʻO kau fakataha he uki ko ē fatu Saame. Mou ō mai ke tau hiva mo fakafetaʻi. He ko e fua e ngāue naʻe fai he feituʻu ni. Palesiteni, kae ʻumaʻā e kautaha ko eni ko Sia ko Moʻuiʻaonga. Naʻe fai e tauala he Sia, funga Sia. Ka ʻoku tau fiefia ʻi hono. Ko e ʻaho ni, ko e tauala eni ʻoku fai he kolonga, he talalo Sia. Foki mai he fanga kiʻi ako. Fai feinga ke fakaakeake. Vaololoa, Tāpuni Siliva mo Nukunuku. ʻE ʻofa atu. Puleako. Mālō e ngāue lahi. Ko e pole e fatongia na. Ko e ngāue lahi. Kau tokoni, kau tiuta lahi, kau ngāue. ʻIkai ko ha ngāue faingofua ʻetau foki ki he talalo Sia, ke feinga ʻa e ngāue. Tau fiefia pē he fokotuʻu e kaveinga ko e vīsone. Ko e vīsone ko ia ʻoku ne ʻomi ʻamanaki. Ko e vīsone ko ia. Puleako, ʻoku ou fokotuʻu atu ʻa e haʻatau poate. Mālō fakafaingamālie e taʻahine pilinisesi, ko e pataloni. Ko e fuʻu ivi mālohi ia ʻo ha poate te tau fokotuʻu maʻa e Sia ko Moʻuiʻaonga. Ke hā, ke fakaola e ngaahi vīsone. Ka toka ai ʻa ʻetau ʻamanaki. Tau fakafetaʻi ki he ʻEiki, ʻoku tokonaki kakai ʻa e ʻEiki maʻatautolu. He ko e hā? He ko kitautolu, ko e kakai ʻoku ne fafanga. Ko e sipi ʻoku ne tauhi. ʻOku ʻikai haʻatau tuʻatamaki, kae siva ʻetau ʻamanaki. Tau tauhi ʻaki ʻa Sihova ʻe fiefia. Hū ki hono ʻao mo e kaikaila. Tau hū kiate ia mo punou ʻi hono ʻao, he ko Sihova ia hotau fakamoʻui. Ko hotau ʻOtua ia. He ko kitautolu ko e kakai ʻoku ne fafanga, ko e sipi ʻoku ne tauhi. Fakatauange ke toka mai hono hōifua pea monūʻia. Pataloni, kae ʻumaʻā e kau tutuku. Puleako, kae ʻumaʻā e kau ngāue. Matāpule lahi, kae ʻumaʻā e ako lolotonga, ʻofa ke monūʻia e 57 taʻu. Ka tau hanga ai, ka mo e tuʻamelie, vīsone, mo e ʻamanaki. ʻI he kahaʻu ʻoku monūʻia, mo e fakaʻamanaki lelei. Huafa ʻo e Tamai mo e ʻAlo mo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻĒmeni. Ko e himi ʻe fakaʻosi ʻaki ʻa e ouau malanga tuku mo e fakafetaʻi ʻo e aʻusia ʻo e taʻu 57 ʻo e Ako Māʻolunga ʻo Tupou ki he taʻu 2020, ko e 403 ʻo e himi, 403 ki Puʻumea ke tau hiva. ʻE ʻikai te u masiva au, pe tukuhāusia, he ko e ʻEiki Aoniu, ko hoku tauhi ia. He potu lau maʻuiʻui, he matavai melie, ʻoku ne taki maʻu ki ai ʻa hoku laumālie. Veesi fakaʻosi. Kuo ne ʻalu ki he langi ke teuʻi ha tofiʻa, pea ʻe ʻave au ki ai ke nofo maʻu mo ia. Tāpuaki ʻa e ʻOtua Māfimafi, ko e Tamai mo e ʻAlo mo e Laumālie Māʻoniʻoni, hoʻo ʻaloʻofa ke tutuku ia mo e fakatahaʻanga ni he ʻaho ni, pea fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. pea mo e kolonga kae ʻomi e kiʻi faingamālie ko eni. Mou meʻa hifo ke fakakakato e fatongia ni. Kuo nunu e kakala hingoa. Ka ʻoku hangē ko e maʻimoa e laʻā kuo unga fonua. Tuha pē huni ko e heilau. Pea ko homau loto ia. Taʻahine Pataloni. Neongo ko e mātuʻa mo e finemātuʻa fai fatongia, mo e fānau ako ʻa e ako māʻolunga ko Tupou. ʻOku mau kei fokoutua pē ʻi kolonga ʻo feinga ke ʻi ai ha tuha kae toki lava ke tōnunga ʻa ʻemau fakafeangaikisia. Fakafetaʻi homau laumālie ʻi hoʻo āfeitaulalo kae toutou meʻa mai ke fai homau hākeakiʻi, heiʻilo naʻa faifai ange kuo mau taau pē ā. Ke ʻotoʻota takai pē ʻi kolonga ʻo fakaʻamu ke mau kau he fakakoloa Mēsia. Puleako e Kolisi ko Tupou, mau fakamālō atu. Mau fakamālō atu he tuku mai ʻa e tala faʻunga ʻo e ʻapi ni ke mau ʻinasi ai. Neʻineʻi fakaola ʻe he taʻahine ʻa e ongo fuʻu heilala he ʻapi ko Tāpuni Siliva. Mo ʻapi ko Taputukulolo ki he kovi. Ko tala faʻunga mo fakatoka. Fakakakala ʻaki e ongo fale ako foʻou. Pea fai ai ʻemau vavaku. Fokoutua pē finemotuʻa ni, pea u manatu hake ki he taʻanga ʻa e Kolisi Kuini Sālote naʻe faʻu ʻe he tiuta lahi kuo pekia. Naʻe ʻi ai e ngaahi foʻi laine ko eni: Monūʻia ā ka ko e kulokula ʻoku nau ʻinasi mei fale vaka. Tui kakala maʻa Tonga, ʻikai ha totuʻotuʻa. Taʻahine, mau loto lahi. Mau loto lahi. Ko e ʻomi ho toʻukupu ke mau piki atu ai. Finemotuʻa ni, kau mai, kau ngāue ʻapi ʻi Vaololoa, Tāpuni Siliva, mo e Leipua ni Uingatoni. Mau fetākinima pē ʻo tuʻa atu ke fakaʻutoʻuta mei loto tatau. He ʻoku mau kei vaivai fuʻu. Pea ko homau taau fai pehē he ʻū. Fakamālō atu faifekau, puleako e Kolisi ko Tupou, Palesiteni Ako, puleako ʻo e ako māʻolunga ko Tupou, ʻi he ngaahi ʻaho naʻe fai ai e fetaulaki mo e pue ʻo Taimuʻa ʻi he fakavahaʻa puleʻanga. ʻI ai e foʻi laine he taʻanga ʻa e tangataʻeiki, ʻa e Palesiteni Ako. Ko e fakaʻānaua pē mei he Kolomuʻa fuoloa ʻi he hanga ki Kauvai. ʻŌseni ʻo e ʻofa mamae, suvenia he kolo veʻeveʻe. Taʻahine, mau taʻimālie he ʻōseni hoʻo ʻofa mo tokangaekina kimautolu. Pea ko e suvenia ia e fala ʻo Sālote Mafileʻo Pilolevu pea mo e ʻapi ko Taputukulolo ki he kovi. Ke mau talangofua, pea liʻaki ʻaupito e fakataʻetaʻekuhā mo e fakatafuefueloa, ka mau kiʻi feinga atu. Heiʻilo naʻa faifai ange Palesiteni Ako, kuo ʻi ai ha foʻi tupe ʻe tuʻutaiki ʻi he naihuni ne fai he tangataʻeiki puleako e Kolisi ko Tupou ʻi he poupou pea mo e teke ʻo e sia ko Moʻuiʻaonga. Leveleva e fakahohaʻa, kau tatau atu. All stand. Leva, leva. Ke fakatapu mai.